chini edisi area jeng wi nengkha jeng tam hanai sung GD kha ang general fano ang onek happy edisi ni bagai onek happy je chini borok rok o chikon sasa chini chikon sasa hanarak na bagai onek borok bai bubu zakha onek borok bai hebo hun zakha rompre buza kha brititi buzang man nokha ka sala bai onek kisu jeng nokha dolrok angke chini of fall chungtine manai onek happy ganarok enjoy khebe di kenike khoti ta khailai di chung chidi khaba chung jokhon te enjoy khaya nanarok enjoy khaidi amti hai ka lama gana ni shuirok to shungai no haipano chung to kaisa borok le na angka chung mane tanga chung borok walai na ba haya de ba gam bagai enjoy khelai be di amonek happy narok onek happy na enjoy khebe di ka ke kaisa kok ani waisa pur video ro mani o video tamong kha kaisa borok anti ka onek nature borok ta boano comment khlayo ta je teke sa party ni te comment khayo ta kang sakata bono je nung to ne gnang na ne ga bano sa buji di wan shuk di haing di tabo ko party ti kok samani ta inka tabuk borna sanamo chungo sungo chikon su jaga ne ba ga chungka tiprasa bo tiprasa no do inka chungka tiprasa ngai chung tiprasa ba tiprasa na support khana nango chungrang ni ba gai nijini hano chung shukluk nai amti haya inka inka nung samti nature borok nung de sai to ko chrai khonai tam sibai sinai sa tai tam srung nai tai wan chuk di nang se tabu inka chungo chikon thasa ni ba ga che walai bulai tongai mano bu jagai tongai mano inka nang tango jaga wan chuk ya ba inka hamono onek enjoy khebe ni marok bo ang onek happy nong ba onek happy yang kasih tiprasa ang bo happy hambai